Je vais la citer, c'est Madame Samra. Garde à vous. Hama nde namna. Veuillez vous lever. Hasibabu yahe dini, oyatsanganya hunu Komori ya, narikeni ya mahaba, ya uvendza, ya masiwa yatru, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa ralelewa, Mola nde yarisaidia. Narikeni ya ndzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepeza, randzi mwezi 6 ya juillet, ye daula ipvenuha, zisiwa zatru zikatruha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya uvendza, ya masiwa. Ensemble, reposez. Un. Excellence, Monsieur le Président. Repos. Mesdames. Bismillahi Rahmani Rahim. Kwezi watukufu, wanama wa Komori, mdjundrao harumwa ye masiwa yo mane, nana mdjundrao harumwa ze ntsa na ntsa, ngani mnikoni ze salamu za kisilamu nyontsi pia. Heni mwana Mkomori, opvanu adjundrao, Mnyezi Mungu yamnike rehma, yamnike réussite ndjema, yamnike maesha mema, yamnike surtout ye santé, insha Allahu, heze baraka za Mnyezi Mungu, ne mitrume, ne malaika. Salama mwanama mtukufu, le grand patriote Hamada Mbaye, mwanama mtukufu, Kiki Maweni, tsimono msamdjia pvanu, watukufu, watukufu, mwanama mtukufu Swalih Saidi, salama na zwendelee, mwanamshe wangu Hadidja Guy, mwanama mtukufu, ntsuwano mdjia pvanu watukufu, ntsuwandza ndole tsa kuyu, ba ngamwona heli ndiyo pvanu, ntsuwandza ndole tsa haku hakuyu watukufu. Ngandjo ntrende nipvehe message pvanu en français, pour dire aux autorités françaises, ou plus précisément la préfecture de Paris, pour qu'ils fassent le nécessaire pour qu'ils arrêtent de donner l'autorisation à ce groupe terroriste appelé Daula ya Mabadjani. Donc, je parlerai en français. Deuxième message, watukufu. Ngaridjo hudja harumwa président wahe daula Azali Assoumani, notre président Azali, katsuo le 18 linu la février, ngwendo harumwa capitale ya Kenya, Addis, Éthiopie, mamsamahani, Éthiopie, Addis Abeba, yende ya couronnewa en tant que président de l'Union africaine. Wananyasi wahe daula ya Mabadjani, wapveha barua, ngasina pandzani ndji pvanu, wapveha barua harumwa l'Union africaine, wandziha barua ukaya ari kwatsuhandza notre président yanikiwa ye titre en tant que président wa l'Union africaine, kwatsuhandza l'Union des Comores warume l'Union africaine. Donc, ngaridjo pvira mbapvi harumwa le suala linu, Mdjuwe ndo kaye président wahe daula Azali Assoumani haka Bruxelles juzi, ngaridjo hudja ripvenuwe ezafanyishiha Bruxelles juzi. Sisi, surtout ndasi wa Komori, qu'est-ce qu'on a, izo raka ulinda e président Azali Bruxelles juzi. Ngaridjo zipvira mbapvi watukufu. Message ya raru, ngaridjo hudja rinike droit de réponse o wananyasi wahe daula ya Mabadjani, e mwanama mtukufu fundi Mbaye, fundi Mbaye, alias Mkudu, Marseille, ridje rinike pvahe droit de réponse e mwananyasi nde mze wola, ndola tsandjwa djise kofia, wola yalo mdjini hatru Mbeni, Hadji Mbaye Swalihi, nane mhuu wangu pvahe mtukufu, nde mhuu wangu mtukufu, Ali Ambassadeur. Ali Ambassadeur. Tsizamba ntswandza ndole tsaha kwa kuba tukufu. Ngamwona heli niliyo. Ngamwona heli niliyo ngami inu. Inu tsi cinéma ou comédie ba tukufu. Kama négociateur, ba négociateur. Pvanu ngwafanya comédie. Yo cinéma. Non, non, non. Non, non. Inu tsidja en tant que mwana Mkomori, en tant que mwana wahe diaspora Mkomori, en tant que mwana ulo na e nationalité française et comorien, en tant que mwana, salama mwanama mtukufu Nourdine Hassani, Nourdine Hassani, salama na zondele, en tant que mwana, hein, franco-comorien, mana nafanya heli inu, napve heli inu, nganandzo ndjo ndrongowe les autorités françaises. Noneso kaya, rwenoso kaya, mimi noneso kaya, pvanu sisi, nous on est prêt pour notre pays, on est prêt pour mourir pour notre pays. On est prêt pour mourir pour notre président Azali Assoumani. On est prêt pour ça. Ngono, uka mi tsi ndo zamba le président Azali, c'est la loi. C'est une institution, président Azali Assoumani. C'est une institution. Ngono, wola nge pvala, c'est lui qui dirige notre pays. Il est intouchable. Donc, wananyasi wahe daula Mabadjani, rangu 2019, wafanya zofanya hata, wafanya coup d'État, wafanya piège, watsaha stratégie, wafanya hata, wamfanye coup d'État. Nezo tsi ndizo randzao. Kwanu, donc, mana napve heli ntsizamba, c'est pas la comédie. Je suis vraiment sérieux là. Je suis vraiment sérieux. Nidje nirongoze la préfecture, la préfecture de Paris. Uka, on a marre, il y en a ras-le-bol, ras-le-bol. Hein? Je répète encore, ras-le-bol. Tous les dimanches, tous les dimanches, de voir quelques individus manifester tous les dimanches, dénigrer notre pays. Ngono, inde mana napve heli watukufu. Donc, nganisomo en français. Je vais parler en français. En premier lieu, je vais parler en français, watukufu. C'est un message, comme je disais, c'est un message que j'adresse, un message que j'adresse à la préfecture, à la préfecture de Paris, à la préfecture de Paris, en particulier des préfets mahunu Paris, des préfets mahunu Paris, monsieur Marc Guillaume, Marc Guillaume. Bonjour, messieurs, dames. Ce message, je m'adresse aux autorités françaises et aux autorités comoriennes. Je m'adresse particulièrement à la préfecture de Paris que depuis 2019, nous avions manifesté, nous avions manifesté les problèmes, voire même contre le déroulement de notre présidentielle de 2020, 2019. Depuis 2021, un grand nombre de la diaspora ont compris qu'il faut s'asseoir ensemble pour trouver des solutions pour sortir de cette crise. De cette crise. Nous avons ainsi organisé un dialogue national à Moroni, où se trouvaient des opposants politiques, société civile, diaspora, pour trouver une bonne entente. Depuis 2021, un grand nombre de la diaspora ne manifeste plus car elle estime qu'il y a la paix, il y a la paix, il y a la paix dans notre pays. Car elle estime qu'il y a du progrès dans notre pays. Des jeunes de la diaspora investissent. Nous avons assez ras-le-bol de voir certains individus, une minorité qui s'installe, qui envahissent Place de la République à Paris, dans le 10e arrondissement. Soi-disant, ils manifestent contre le pouvoir en place, contre notre président Azali Assoumani. En réalité, ce groupe d'individus appelé Daula ya Haki souhaite mettre du désordre dans notre pays, souhaite perpétrer des attentats dans notre pays. Des attentats dans notre pays. Je vais vous donner deux exemples. En 2019, ils ont essayé de faire tomber notre président Azali Assoumani en organisant des mines dans l'île d'Andzuana. Cette organisation, cet attentat qui voulait que certains des opposants, ce groupe individu, cette minorité qui se trouve tous les dimanches, place de la République, place de la République, ont échoué. À ce moment même, il y a le cerveau de cette organisation, enfin de ces mines, le cerveau qui s'appelle Bobocha, il est en prison en ce moment. D'autres personnes sont arrêtées. D'autres personnes sont arrêtées. Un autre coup d'État qui a été déjoué par les autorités comoriennes, où il y avait des militaires étrangers, hein, il y avait un militaire algérien qui était recruté ici à Paris par ces individus, qui était recruté à Marseille, précisément à Marseille, par ces individus. D'autres individus, d'autres militaires qui étaient recrutés au Gabon, en Afrique, au Gabon, hein, au Gabon, au Congo, Congo-Kinshasa, qui étaient aussi recrutés pour aller faire un coup d'État contre le président Azali. Et grâce aux autorités comoriennes, grâce aux autorités comoriennes, ces attentats n'ont pas eu lieu. Et je félicite, nous félicitons, nous, diaspora, majoritairement nous, diaspora. Je parle au nom de la diaspora comorienne. Que je félicite, nous félicitons les autorités comoriennes. Ces attentats ont été organisés toujours par certains membres de l'opposition et ce groupe du Daula ya Haki, Daula qu'on appelle aussi Daula ya Mavadjani, Daula ya Mavadjani, Daula ya Ndrabo, Daula du terroriste, qui ont financé ces organisations. Place de la République, ces financements viennent, sont récoltés place de la République à Paris tous les dimanches. Ils organisent des tombolas afin de sceller leur association qu'on peut appeler aujourd'hui une association malfaiteur, une association terrorisme, une organisation terroriste. Et nous combattons contre le terrorisme dans notre pays. C'est pour cela que nous nous permettons de vous écrire, monsieur le préfet, Marc Guillaume, qu'un grand nombre entre nous, Comoriens, se soucient, que nous vivons dans la peur, tous les jours. Nous ne se sentons pas en sécurité. On a peur que nos enfants, la jeunesse comorienne, soient focalisés, voire même doctrinés par cette organisation terrorisme. Nous avons peur que notre pays sombre dans la violence et l'insécurité. Alors que nous connaissons très bien que notre pays est un pays de paix paisible. C'est la raison pour laquelle nous nous permettons de vous adresser ce message afin que vous vous preniez une décision ferme contre cette organisation terrorisme, de ne pas leur donner l'autorisation de manifester tous les dimanches. Nous souhaiterions que vous arrêtiez ces manifestations qui peut engendrer une guerre civile dans notre pays. Je répète encore, c'est la raison pour laquelle nous nous permettons de vous adresser ce message afin que vous vous preniez une décision ferme contre cette organisation terrorisme, de ne pas leur donner l'autorisation de manifester tous les dimanches. Nous souhaiterions que vous arrêtiez ces manifestations qui peuvent engendrer une guerre civile dans notre pays. Dans notre pays. Dans notre pays. Donc, c'est un message que je voulais adresser, que j'adresse aux autorités françaises, en particulier à la préfecture de Paris, que la diaspora comorienne, ici en France, en a marre, a le ras-le-bol de voir des individus, quelques individus qui manifestent tous les dimanches à Place de la République, qui veulent mettre l'insécurité dans notre pays. La preuve, ils ont déjà essayé deux fois pour faire un coup d'État contre le président Azali. Récemment, regardez ce qu'ils ont fait. Regardez ce qu'ils ont fait. Et ça, c'est inadmissible. C'est vraiment inadmissible. Regardez-moi ça. Regardez. Regardez-moi ça. Regardez-moi ça. Ça veut dire quoi ça ? Ça veut dire quoi ça ? Hein ? Ça veut dire quoi ça ? Namsamaha, 2 secondes. 2 secondes, voilà. Ça veut dire quoi ça ? Regardez-moi ça, cette photo. Cette photo. Vous voyez ça ? Je mets un peu la lumière là, parce que je sens que vous voyez pas trop bien la photo. Ça, c'est le drapeau russe. C'est le drapeau russe. Et ce drapeau russe se trouve dans l'île d'Andzuana, l'autre île, dans l'île d'Andzuana. Et ce sont cette minorité qui va à la place de la République. C'est cette organisation terroriste, terrorisme, daula ya mabadjani, daula ya mabadjani, hein ? Daula ya terrorisme. Ceux qui ont financé, qui ont financé, qui ont financé certaines personnes à Anjouan pour brander ce drapeau russe, pour dire que ils veulent que les Russes viennent faire un coup d'État, viennent dégager le président Azali. C'est ça, c'est ce que ça veut dire. Et ce sont ces groupes, le groupe terrorisme qui va à Place de la République, qui ont financé ça. Et c'est vraiment inadmissible. C'est vraiment inadmissible. Dimanche dernier, dimanche dernier, voilà ce qu'ils ont fait. Dimanche dernier, regardez, dimanche dernier, voilà ce qu'ils ont fait dimanche dernier, place de la République, et ça vraiment c'est inadmissible. Nous, on ne peut pas rester comme ça, le bras croisé, voir des terroristes, des nouveaux terroristes dans notre pays, hein, pour mettre notre pays dans le chaos, pour mettre, hein, le désordre dans notre pays, pour mettre l'insécurité dans notre pays. Et ça, c'est pas normal. Je vais vous montrer une image, une image choquante. C'est très choquant. C'est vraiment très choquant. Écoutez les paroles. Écoutez les paroles dimanche dernier, l'un des terroristes qui a parlé et qui l'a dit, il a bien souligné, il a très bien souligné qu'il veut les Russes, il veut que les Russes viennent dans nos pays pour dégager le président Azali. Voilà. Et ça, c'est vraiment inadmissible. Ça montre que ces gens-là ne vont pas à place de la République pour manifester, pour dire ce qui ne va pas dans notre pays. Mais ils manifestent pour, voire même, financer, récolter de l'argent pour aller faire des coups d'État dans notre pays, pour mettre du désordre dans notre pays. Écoutez, je vais vous mettre 2 secondes pour écouter les manifestations du dimanche dernier. Vraiment, ça m'a choqué. C'est très choquant quand on entend de tels propos de ces individus. Écoutez, voilà, écoutez-moi ça. Écoutez-moi ça. Voilà. Écoutez, c'est vraiment inadmissible. Farantsa ngafanya pression Azali arende urais wa Union Africaine. Mana Farantsa na mission atsambe. Vavo ridjara hadaya hamba rende ketsu ndzima Farantsa. Rifikiri amba Farantsa tsorisaidia rimtowe Azali. Voilà. Voilà. Fikiri. Wafikiri. Wafikiri que watsahe les Russes, les Russes pour aller déloger, pour aller dégager le président Azali. Mais vraiment, c'est des criminels, hein. C'est vraiment des assassins, ces gens-là. C'est vraiment des assassins. Écoutez, écoutez encore. Écoutez encore. Poutine, voilà. Voilà. Tu es Poutine. Écoutez. Écoutez. Je sais que ce message, les autorités françaises vont écouter. Je le sais. C'est pour ça que je parle en français. Je le sais très bien qu'ils vont écouter ce message. Et j'espère bien qu'ils vont très, très bien écouter. Parce que ça, c'est grave. Voilà. Là, qu'est-ce qu'il dit ? Qu'ils ont brandé, ils ont brandé le drapeau russe sur l'île, sur l'île d'Andzuana. Et ce sont eux, c'est eux, ce sont ces criminels-là qui ont envoyé des fonds à Ndzuani, qui ont envoyé du financement à certaines personnes d'Andzuani pour brander le drapeau russe qui flotte sous l'île Ndzuani, que on veut que les Russes viennent dégager Azali, viennent faire un coup d'État. Mais c'est choquant. Mais c'est vraiment, moi, ça m'a choqué quand j'ai vu ça. Et c'est la raison pour laquelle je m'adresse aux autorités françaises, je m'adresse à la préfecture de Paris, qu'il faut vraiment d'arrêter l'autorisation à ces gens-là de manifester place de la République. Non, sérieusement. Parce que ça, c'est grave. Ils manifestent pas pour les problèmes qui se trouvent dans notre pays, mais ils manifestent, ils cherchent des fonds, ils cherchent l'argent pour aller faire un coup d'État. Hein ? C'est grave. Alors que nous savons, nous connaissons notre pays, que notre pays, c'est un pays de paix. Un pays de paix. C'est un pays stable, un pays de paix. Il n'y a pas de problème là dans nos pays. Nous sommes ensemble. On a fait même un dialogue national. Il n'y a pas de problème. Pourquoi certaines personnes, quelques individus qui veulent mettre le désordre dans notre pays ? Non, non, pourquoi ? C'est la raison pour laquelle moi, en tant que nationaliste comorien qui aime mon pays, nous sommes là pour notre pays, pour veiller nos valeurs dans notre pays, pour veiller nos cultures de notre pays, pour veiller nos frontières, nos frontières de notre pays. Que nous ne souhaitons pas voir des terroristes, voir des étrangers, comme ils ont fait il y a 2 ans. Envoyer des étrangers dans notre pays pour venir massacrer nos citoyens, pour venir tuer notre président Azali. Ça, il n'est pas question. C'est pour ça, je répète, je parle au nom en tant que nationaliste comorien, en tant qu'un leader, un leader nationaliste comorien qui aime son pays. Nous sommes là pour veiller notre nation. Nous sommes là pour veiller notre président Azali Assoumani. C'est notre président. C'est notre président Azali Assoumani. Et il restera là jusqu'à 2030. Il restera là. Et ça, c'est grave, ça. Ça, c'est grave. Donc, je répète encore, je souhaiterais, et ça, on le fera, prochainement, on le fera, nous allons écrire une lettre. Nous allons écrire une lettre à la préfecture de Paris qu'il faut arrêter, il faut cesser. Il faut cesser de donner l'autorisation à ces malfaiteurs. Parce que à cause de ces gens-là, il y a des problèmes dans notre pays. Il y a l'insécurité dans notre pays. Ça, c'est des preuves, hein. Ça, c'est des preuves. Alors ça suffit, hein. Il en a marre, il en a marre. Il en a ras-le-bol. Tous les dimanches. Manif, manif tous les dimanches. Des manifs qui ne servent à rien. Il en a marre, non ? Donc la préfecture de Paris, monsieur Marc Guillaume, préfet de Paris, préfet de Paris, il faut arrêter de donner l'autorisation à ces gens-là. Parce que demain, s'il y a une guerre civile dans notre pays, ça sera votre faute. Ça sera à votre faute. Ça sera à votre responsabilité, monsieur le préfet de Paris. Je le répète encore, nous allons écrire une lettre pour adresser à la préfecture qu'il faut qu'il arrête immédiatement de donner l'autorisation à ces gens-là. Parce que c'est pas normal. C'est pas normal. Non, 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 c'est pas normal, hein. Je le dis bien, nous, on veille notre pays. Voilà, on veille notre pays. Donc, et nous sommes prêts à se battre pour notre pays. Nous sommes prêts. Inde mana naveheli nukaya, nyi mwandzo mbale ma terroristes, nyi ma terroristes, mwandzo msarumwe ntsi yahatru. Mwandza utsena mtsahe des étrangers, des étrangers pour venir dans notre pays. Eh ben, nous sommes prêts à se battre. Et nous nous battrons contre vous. Parce que vous êtes des criminels, des vrais assassins. Vous devez avoir honte, vous devez avoir honte de vous. Vous n'avez pas honte. Vous n'avez pas honte. Vous n'avez pas honte. Allez au diable. Moi, je vous défie. Mimi négociateur, je vous défie un par un. Un par un. Nyi wandru wahe daula ya Mabadjani. Les nouveaux terroristes comoriens, que vous êtes à la République. Je vous défie. Je vous défie. Je vous le jure que le président Azali Assoumani sera là jusqu'à 2030. Il sera là jusqu'à 2030, s'il le veut. Si Dieu le veut, si Dieu le veut. Mais ce n'est pas vous qui vont le dégager, qui vont le déloger. Ce n'est pas vous. Ce n'est pas vous. Et on verra. On verra qui a raison. Bo hundza rione. Ne groupe yahaho, ma terroristes. On verra qui a raison. On verra qui a raison. Il n'y a que Dieu. Il n'y a que Dieu. Allah, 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 Allah. Il n'y a que Dieu, Allah, qui, s'il le veut, c'est lui qui va le dégager. Et ça, djoka handza. Mais ce n'est pas vous. Salama mwana mtukufu Nadham. Nadham mhoma mboshenzi. Salama na zondelei. Salama président wa DDC, Fakim Radabi. Na ngamina uswafi. Ho wandru wanu. Wandru wanu. Ina nambwa kaya. Je le répète encore. Vous ne nous faites pas peur. On n'a pas peur de vous. On est prêt à se battre pour notre pays, coûte que coûte. On est prêt. Salama mwana mtukufu Rangari ya Gaya. Ringari ya Gara. Mwana, on est prêt à se battre pour notre pays, coûte que coûte. On est prêt à se battre pour notre président, Azali Assoumani. On se battra pour lui. Donc on va voir ce que vous allez faire. On va voir. Mais vous ne nous faites pas peur. On verra. On verra qui a raison. Ngaridjo wona, ngaridjo wona kweli ilo ne haki. Salama mwana mtukufu, mkana baraka. Mkana baraka. Ngono. Watukufu. Donc, je voulais parler en français, c'est surtout ce message. Je voulais m'adresser à la préfecture de Paris, que vraiment, il faut arrêter de donner, hein, même les autorités comoriennes, Vous pouvez réagir en écrivant aux autorités françaises, à la préfecture de Paris, d'arrêter de donner l'autorisation à ces gens-là. Tous ces preuves, ils sont là. Ils vont pas là pour manifester, c'est faux. Tous ces preuves, ils sont là, les preuves, hein. Tous ces preuves, ils sont là. Merci beaucoup. Nous passons au deuxième message, watukufu. Donc, tsokandza nipvire mbapvi en français, en gros, hein, en gros, andjo kanga watsohelewa wandru eshifarantsa, ntsokandza nonese pvanu kaya, o wandru wadunga nda Place de la République, zindrabo kwatsu ndo ni manifeste, zindrabo. Sha ngwendo wotsaha msaada, hein, wotsaha mapesa, weranga mapesa, wenda wefanya ze coup d'État Komori. Ngono, wende warenge drapeau, tsizamba nde drapeau ya Russie, tsa inu, tsimwenesani pvanu drapeau Russie, tsa inu bwa Komori, tsimwenesani, wende wekaza Ndzuwani. Pvanu ndawo, pvanu walipvi mndru Ndzuwani, tsa inu, walipvi mndru Ndzuwani, tsa iyo, walipvi wandru Ndzuwani. Walipvi wandru Ndzuwani. Wandru wana tanga watsahwao ne daula ya Komori. Wandru wakakaze drapeau inu, ngwatsahwao Ndzuwani. Ngwatsahwao Ndzuwani, wandru wakakaze drapeau inu. Ngono tsa inu. Tsiyo. Donc, wandru wakapvehe mapesa, wakapvehe mapesa. Wandru wahe materroristes wanu, wadunga na Place de la République, wapveha mapesa, waniko wandru wado Ndzuwani ne wakaze drapeau inu. Ukari ngwandzao la Russie, ari watowe Azali. Mais quelle honte pour vous, namwone haya. Bali nyina shiyengo. Bali kuli nyiyenga mndru swafi. Wankuli nyo. Oh, nyi magaya. Oh, wallahi, hama nde magaya. Ngwamonao, hama nde lebwe linu, nyi bwe. Nganyi hama bwe. Salamu mwanama mtukufu tsura mlili na nkomuko. Ngwano, nganyi hama magaya, swafi magaya. Nyi tswa, hama tsana adamu. Zigongo, zigongo, bwa Komori. Non mais c'est grave, hein. C'est grave, bwa Komori. Mratso yenga, mratso yenga, mrata basi. Pvanu ngodjo yenga mrata basi, ushukuru mrentsu tawe, umlawe. C'est fini, umlawa, apvo tsoshinda mfanya, apvo tsoshinda mfanya mbandru ngoyo, yapvo tsoshinda, mndru mlawa. Ngapvo wandru wendji, ngapvo wandru wendji wayengao Azali, no wamlawa, heya apvo tsoshinda wonoka, eba ngani nyengo Azali atandi, ngani myengo atandi, na ntawe, watawa. Halafu ngapvo wandru watsorinda hama nde shegongo shinu, wadunga nda Place de la République, ha? Bana hundza rione, wadjene karibu na, ari wasomwe na bala shile gongo. Ha? Watsoyenga Azali hata, wende hata wandzihe barua, wapvehe l'Union africaine, uka ngarandzao Azali yatsinikiwa l'Union africaine. Karitsu handze ntsi yahatru, rirume l'Afrique. Badi nyiyenga, badi nyina shiyengo. Yo me bwa Komori, c'est grave, wallahi bwa Komori. C'est grave. Salama, mwanama mtukufu Nasaf, Nasaf Twaiba, Nasaf Twaiba, samla zondelei. Mais c'est grave bwa Komori. Wenda hata wandzihe barua, barua. Wandzihe barua, ari wapvehe, wakapvesha l'Union africaine. Non, wallahi, vraiment, vous, nyi maadui, nyi mashonga, nyi tsi hindru. Ngwano, nyi wafu. Nyi makabide mdo tola mase djanaza, mwene saka mfu. Esha nyi maadui, nyi mashonga. Na tsina nyi maadui swafi. Ha? Non, mais c'est grave, wandru wanu bwa Komori. Pvanu ngasi ngaritsaho, ngarifanyao bêtise, mais ça c'est grave. Ye ntsi yahatru rundrena ndjema, rundrena baraka. Ye ntsi yahatru ritukudhiwa harumwa dunia, ritukudhiwa harumwa l'Afrique. Bwana, ye ntsi yahatru apvasa ngedjulwao ne dunia kamili. Ngetsungo tukuziwa ne dunia kamili. Ha? Ye ntsi yahatru tsiyo tanga pvadjoka dokaya des hommes d'affaires, hein, des présidents, des ministres, wahize ntsi zindru djina, wadjoka do sara mwe ntsi yahatru, wedje wona Azali. D'abord, yo rehema nkuyu. Yo, c'est l'histoire, ça va rester dans l'histoire, ze ndrongo zinu. Mna ntsi mtiti hama ndasi, rarenga l'Union africaine. Inu, c'est grand, zinkuyu. Halafu pvatsoka ndru zigongo. Hein? Zigongo bwa Komori, wandzihe barua, wapveshe l'Union africaine. Karitswandza Azali yanikwe africaine, karitswandze ntsi yahatru. Wallahi nyi tsi, non, nyi maadui, nyi tsi wa Komori. Vous n'êtes pas des Comoriens. Na mtsoka hunu Farantsa, mke hunu hata mfe hunu. Wanu, na mke hunu hata, sha nyi maadui. Nyi nde maadui wahe ntsi. Mais c'est grave wa Komori. Hein? Donc, nganidungiyo mbapvi harumwa ye deuxième message ndizo nahamba ngandjo harumwa ye président Azali, Azali Assoumani, tsizamba ndro kaya haka juzi Bruxelles. Ngansomo mbapvi paragraphe tsa yinu, rapidement, très rapidement. Tsizambo ka, qu'est-ce qu'on a retenu? Qu'est-ce qu'on a retenu O président Azali haka Bruxelles juzi. Qu'est-ce qu'on a retenu ? Haka juzi Bruxelles harumwa yentsi ya Belgique. Donc, nganisomo mbapvi ntiti, nimwoneseni mbapvi les objectifs, uka l'un des objectifs ya président Azali yapvo yaka juzi Bruxelles, la coopération, les économies africaines. Uka l'Afrique wanikiwa plus de 500 millions d'euros, 500 millions d'euros pour les économies africaines. Quoi non ? Pour les économies africaines. Donc, nganimsomoni mbapvi pvanu, watukufu, mbapvi ntiti. Après un tête-à-tête entre les deux présidents, le ministre Houmed Msaidié, Mze Abdou, et le conseiller Hamada Hamadi se sont rejoints aux échanges qui se sont focalisés notamment sur la coopération bilatérale, le développement socio-économique, la démocratie, la présidence de l'Union africaine. Quatre choses, mana wakenda iho. La démocratie harumwa entsi yahatru, la présidence de l'Union africaine, le développement socio-économique et la coopération bilatérale. Le président a remercié l'Union européenne et le président du Conseil européen pour les appuis multiformes que l'Union européenne apporte aux pays africains et à l'Union des Comores, en particulier dans le cadre des relations stratégiques que les Comores entretiennent avec l'Union et qui soutiennent le développement socio-économique des Comores. Le président a salué les conclusions du sixième sommet Union européenne-Union africaine de février 2022 avec une vision 2030, avec une vision 2030 qui consacre une enveloppe de plus de 150 millions d'euros pour le financement des économies africaines, notamment les investissements publics et privés dans le domaine de l'énergie, des transports et du numérique, ainsi que dans les secteurs sociaux de la santé et de l'éducation. Et de l'éducation. Donc, tsa zinu, ke président mi tsi ndo zamba. Wandru walo na ze roho mbi, ndo walo na ze roho mbi. Azali ngu voyage. Azali karitsudjuwa mahala yendao. Azali pvanu ndatsaha hindri. Azali pvanu nguangamizo mapesa. Azali karitsumwelewa. Azali hahenda baki ho, hafanya une semaine. Azali habaki ho deux semaines. Na mrantsi ze roho mbi karitsudjuwa ndo zamba. Karitsudjuwa ndo mwambiani na mrantsi ze roho mbi. Baba mi tsi ndo zamba ukaya, pvanu si wanadamu, on est des êtres humains. Rinikwa mashishiyo, rudo shiya, rinikwa matso rudo ona, rinikwa matso rudo ona. Ngaronao izo Azali yafanya harumwa yentsi, ngaronao. Ngaronao ze projet Azali yazifanya harumwa yentsi, ngarizonao. Karatsi ndo dja pvanu rezamba ze projet amba yazifanya heni saya. Ngarishiyao ze projet yadjo kandza afanye tsena, ngarizishiyao. Tizamba, ngasina mashishiyo ngarishiyao. Ngasina matso ngaronao. Ngono, ipvana apa hata ronao ze projet ronao. Ngaritsuamba karitsufanya ndrongo, ngaritsuamba karitsumwelewa. Ipvana hata ronao misaada ritsungo saidiwa neze ntsi, ha? Neze, les organisations, hama l'organisation africaine, waritsungo risaidia, ka hata ronao emisaada, emisaada inu ngedjao dje? Ye misaada inu ngedjao dje? Ngetsungo dja djau. L'Union africaine ka ngwarisaidia, ngwatsungo risaidia djau. L'Arabie Saoudite, eka ngwarisaidia, ngwatsungo risaidia bahi comme ça, gratuit, na mdja mrenge. L'Union européenne sawa ngwadjuka risaidia, ngwadjuka risaidia, ngwatsungo risaidia djau hau, ba Komori hau. Walo na ze roho mbi. Tsizamba, ngaronao. Zinu ka Azali voyage tsa zinu, inu misaada, ngonde ado signer mikataba, ngonde asigner mikataba, ngonde atsahe relation, ngonde atsahe des investisseurs, ngonde yatsahe projet, harumwa entsi yahatru. Mi tsi ndo zamba ka pvanu, mi tsi ndo hamba ukaya ba Komori, hunu Farantsa, Paris ne se fait pas faire en une journée. Ne se fait pas faire en une journée. Mais il fallait des années, des années, des siècles, hata des siècles, des siècles, hata Paris, hunu, hata hunu Farantsa, hu développer. Sha, hunu Farantsa kwadja unde ntsi inu, kwadja lekeze ntsi inu, kwadja développer ntsi inu, usiku dzima bahi. Non, non, non. Wado henda hambapvi, hambapvi, hein? Première République, Deuxième République, Troisième République, hein? Hata tsa wanu, ngidjo kiri, pvanu kwatsi développer ndro, idjo kiri dans 2 ans, hau dans 5 ans, hau 10 ans, warudi wake hadju, hadju tsena, iyo nde heli, hambapvi, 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 hambapvi. Awe président Azali na mkera dhimi tsodo zamba. Nyi mlana zero hombi, nonga mzidjo wondro, kana tsoshinda tsolegeze ntsi, leo ba, lelo mercredi tsolegeza yentsi, na mrentsi zero hombi, ngari mwambia woni. Ba nyi wadjinga, nyi malaba, nyi zi, on, zamba, nyi zi gongo, ngonele bwe lini, nyi bwe, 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 ngon, angali, igongo, nyi ma, zigongo. Ngono, nyi zigongo, nyi zigongo. Ngono, nyi Azali yende mwafaka yentsi yahatru. Ngaronao. Ha? Azali, grâce à lui, yentsi yahatru tsiyo apvangi ye ouvert. Ouvert dans le monde entier. Dans le monde entier, on est ouvert. Ngaritukuzwa harimwa dunia kamili. Ngono, ngarizonao, ngarizonao, na mrentsi zero hombi, baba, nyina roho hombi, nyi madjindru ya pewu, nyi wa pewu, ipvana tam, rangu 2019, 2019, 2020, 2021, 2022, ngantswamba 4 ans, 4 ans za kamili. Msani msisi Azali pvontsi hata kamdjashinda. Mfanye coup d'État heze mini kamdjashinda. Mfanye coup d'État mwapara ye militaire algérien, ulo Marseille. Yende yase Azali pvontsi, ne Magaboni, kamdjashinda. Barufu hata hazamba Barufu. Barufu. Mwananyasi wahe, l'un des terroristes wadunga na Place de la République. Barufu hazamba. Barufu hazamba. Ukari kandza risa Azali pvontsi na mwangalie les armes. Na mwangalie les armes, na mwangalie. Na mwangalie les armes tsa zinu. Na mwangalie les armes. Barufu haronesa. Mwende mweshuwe. Mweshuwe. Ha? Owandru watsatsa Mozambique. Ha? Yo coup d'État sa wakandza wafanye. Watsatsa Mozambique, des étrangers, na Wakomori, Mozambique, Madagascar, aresa pvadjo kamna baya, wata l'ancien procureur de la République, Mohamed Abdou hazamba, Mohamed Abdou mtukufu hazamba ndro, uka wende watsatsa ya Madagascar, owasa waka Mozambique, uka heni sa wadjo sha mna baya ngapvo Komori, iyo nde sa wadjo sa Komori, wadjo watre msadjadja, wadjo watre baya, wasise Azali pvontsi. Tsizamba rangu 2019, mfanya, mka hunu Farantsa, mwenda hata, mkandza mfanye ari révolution langilangi. Ngamishiliya bwa Komori, révolution langilangi. Mkandza mrenga ndru mapesa. Hunu 93, hunu Sarcelles, wandru kwadjadja. Wandru kwadjadja. Ha? Mwende tsena. Mwende hata mwende ndahupvini. Mwende, ha? Mwende, nde mapesa ya madjilisi. Mapesa ya madjilisi mwambo kaya, mrenge, mwandzo mwafanye coup d'État. Mzamba harimwa ze réseaux sociaux, nyinyi mwatsozamba. Nyinyi mwatsozamba. Ndanyi wanyi, uke mapesa yahe madjilisi rikandza rafanye coup d'État, mzamba harimwa ze réseaux sociaux. Mi tsino zambo, ndanyi, bo ma criminels. Ndanyi wanyi. Ha? Mrudi tsena. Mdjuha yapvo tsena. Mwende Genève. Mwende Genève. Aringa mwandzo mwatse msaada wahe l'ONU. Wadjuwa msaada wasa Azali pvontsi. Ngono, ndisuna hamba rangu 2019. Mwasana msisi Azali pvontsi. Apvo leo. Apvo mwona ka kamtsushinda. Te mwona ka kamtsushinda. Yapvo mwona ka Azali nge intouchable. Apvo mwona ka kweli ye mze ngena mvuyu. Ye mze ngena wandru. Ye mze kweli ngena wandru wamwimiliya. Wandru udjiretire. Wandru wamba, ah, narikaze pvanu. Naritsahe stratégie ya nyumeni ribaliye. Naritsahe. Naritsahe, narirentsi zinu ritsahe stratégie nda ya nyumeni. Naridjipange apvo les élections 2024 apvo zahadja, ridjipange ridjerende. Wanu, wandru lo kantsi wefikiri. Heni saba lo défaite, wandru kantsi wafikiri. Sha mtso kantsi na roho mbi. Mtso kantsi na roho mbi. Hata, mtso yenga Azali hata. Mi tsudo hamba, kapvatsi mndru yakayenga Azali hama ndami. Kapvatsi mndru yakau déteste Azali Assoumani hama ndami. Kapvatsi. Sha tsirambuwa, tsiono kaya, epvanu ni miyongo atandi. Yapvo ntso shinda na msisa pvontsi. Ha? Yapvo ntso shinda, ha? Yapvo nantsa nouvelle stratégie. Yapvo naritsahe amani harimwa yentsi. Yapvo naritsahe amani harimwa yentsi. Ngono. Ngaripvira harumwa troisième message batukufu. Troisième message. Tsizamba ngandjo nika réponse, droit de réponse, e mwanama mtukufu, e mwanama mtukufu, Fundi Mbaye Marseille. Nambe Fundi Mbaye, epvanu bo Fundi Mbaye, utsodjo kiri umenasewa ne daula ya mapvadjani inu, ne materroriste na bo Fundi Mbaye. Fundi Mbaye we mndru ulo na akili. Bo Fundi Mbaye, ngauna shitso shahaho ngauna akili we mndru wasoma. No ngodjo fasira démocratie. Eba no wandru wana watsu warenga Mamadou. Mamadou ridjuwa uka nge périmé. Il est retraité. Wende wamrenge wamtrendeze. Juzi, bo fundi Mbaye. Pvala urongowa ndro. Izo wamba juzi uka wanama, rilo pvadzima mfanya nayi, ya mwarenga Mamadou, badi pvala urongowa ndro bo fundi Mbaye. Halafu tsudjo kirume na sewa no wandru wahe daula mapvadjani wanu, uhe hunu Paris juzi dimanche, uhe hunu. Wadje wotire les oreilles. Wadje wotire les oreilles bo fundi Mbaye. Na we mndru démocrate. T'es un démocrate, bo fundi Mbaye. Utsudjo kiri hundza rione ye mshamfu wola. Ha? Ye mbuzi ya mapvadjani ila. Ye mbuzi ya msuri ila. Ha? Ye mbuzi ya mazamoni ila bo fundi Mbaye. Kola kadjasoma. Sha hatsosoma ukafiri, hatsosoma ntsavu, hatsosoma, ha? Hasoma utsotowa na shatru, ha? Ze nguo, harumwa ze réseaux, tsudjo kiri yadjo tire les oreilles bo fundi Mbaye. No ngaridjo uka mndru wasoma. Halafu dja hunu Paris juzi dimanche, mdje mwonane mfanya bundjiliyo. Wo shangaze yapvo, mitsi, pvanu izo mwakamba piya, harumwa le bundjiliyo tsizidjuwa piya bo fundi Mbaye. Bo hundza rione. Wanu, tsambilwa ne compte rendu piya izo mwafanya. Harumwa le bundjiliyo mwafanya. Halafu bo fundi Mbaye, wadjo wotire les oreilles kari urongowa nayi. Uka ufanya nayi he, izo wahamba. Bo fundi Mbaye tsuhambia, we démocrate. Utsudjo kiri udjo shangaziwa ne bandi ya hundza rione. Bo fundi Mbaye. Utsudjo kubali. Utsudjo kubali umenasiwa ne mze wola yatsondjo djise kofia. Ye mze wola yatsondjo djise kofia, ola wa Mamadou. Ola mndru wahe UPDC. Yapvo ladhima, ladhima yado défendre Mamadou. Ladhima yado défendre ye parti ya Mamadou, UPDC. Bo fundi Mbaye, bo fundi Mbaye, buhe matso, buhe matso wishiye. Ola mze ola yatsondjo djise kofia, ola nge pvanu ha Mamadou. Ekusuona ka katsandza Mamadou, Mamadou yakomelwa. Katsandza Mamadou yakomelwa. Mamadou, c'est un grand politicien, c'est un homme d'État. Halafu, ono, tsola katsandza Mamadou yakomelwa, katsuhandza Mamadou yambilwa ka hafanya nayi. Mamadou nge retraité, Mamadou esa nge mndru mduhazi. Mamadou hadhulumu entsi yahatru. Katsandza mndru azambe. Swala atakaudeya mwananyasi, le journaliste Ubeid Mshangama. Non, Ubeid Mshangama, il a raison. Ubeid Mshangama, il a raison. Swala hakantsi akaudeya Ubeid Mshangama. Ubeid Mshangama, il a raison. Hamba i vérité. Ukaya, epvanu mtsonga mwarenge, mndru yesa harenge retraite. Mndru yesa hale mndru mduhazi. Mamadou. Halafu tsola, o mze ola yatsondjo djise kofia, hakantsi hadeya, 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 no terroriser Ubeid Mshangama. Tsuwa harida heya, ha terroriser fundi Mbaye. Fundi Mbaye. Bo fundi Mbaye. Mwanama fundi Mbaye. Tsizamba, we démocrate, utsudjo kiri ushangaziwa ni wandru wahe daula mapvadjani wanu. Na pvo ngaridjuwa uka fundi Mbaye we mndru wasoma tsizamba. We un grand patriote. Ngareshelea o 2019. Esa waheya hunu Paris, harimwa ze manif. Esa rafanya ye manif mahuyu. Esa pvaka ye conférence ya 2019. Décembre 2019. Esa e polisi ya hunu Farantsa, wadja hunu, wadja warimiliya, wakarola gazi, no ribiha yapvo. Bo fundi Mbaye, engosholo ka hata hwenda hutola le dzitso. Le dzitso laho litsoka li hama litolwa. Bo fundi Mbaye, wende mndru akawona yapvo ndawe basi. Wende mndru akawona yapvo ndawe basi, bo fundi Mbaye. Sha hundza riona, bana hundza riona, watawa wende zawo. Watawa wende zawo. Bo fundi Mbaye. Halafu kiri djo menasiwa ni hundza rione yadjo tirer les oreilles. Ngoni, yadjo tirer les oreilles. Sha ngandzo niwambiye ndro, le bundjiliyo mwafanya juzi pvanu. Bo fundi Mbaye, dauna hundza rione. Le bundjiliyo mwafanya, esa, hubala délégation yaka, délégation Marseille udja hunu. Bese udjo tsahe swamaha. Ah, bese udjo tsahe swamaha. Sha tsizamba ndro ka le bundjiliyo mwafanya, esa nganidjuwo izo mwahamba. Nganidjuwo ndro izo mwahamba. Sha tsina uzamba pvanu. Tsina uzamba pvanu, sha izo ndjo fanya, ngandjo para les autorités comoriennes niwambiye izo mwahamba. Yo mbapvi yandjo zifanya. Wallahi, ngandjo fanya ta usiku wa maudu. Nipare les autorités comoriennes. Niwambiye izo mwahamba, izo mwahamba, harimwa le bundjiliyo, le bundjiliyo mwalifanya juzi hunu Paris, bo fundi Mbaye, bo hundza rione. Tsina uzamba pvanu, tsina uzamba pvanu, nganilindo, nganilindo, nganilindo. Sha, ngandjo para les autorités comoriennes niwambiye. Ba nyi ma criminels. Ngono, halafu bo fundi Mbaye, c'est honteux. C'est honteux. Mndru yasoma madawe. Ha? Ngamdjo redjeyi tsena. Ngaredjo ola mze ola tsontsi kofia. Nimwambie ndo ka Mamadou c'est un politicien nganuredjeze. Mamadou c'est un politicien. Ratso laba. Ngono, ratso laba wahaho. Pvanu ngofikiri ka Mamadou ola tsi mze wahangu. Mamadou ola kadjalo mdjini hatru pvangu. Mbeni. Sha, ntsu, ze fikira zahahe. Ntsu, ntsi ndizo ze fikira zahahe. Ngono, izo yafanya harumwa entsi yahatru, karadja duwaza. Imakafa madziro yafanya harumwa entsi yahatru, Mamadou. Tsi zamba ola mze wahangu. Sha nganimrongozo politiquement. Ntsi pvanu nimdeye, hau nimpvwesheo, sha nganimrongozo politiquement. E hafanya ndrongo ndrini, ha politique il a fait quoi ? Il a fait quoi, Mamadou ? Ngandrongoze mze wola. Ipvanu kutsandza Mamadou ado critiquiwa. Halafu mdru amba ngomwandzo daula ya haki. Pvanu hamba ngwandzo daula ya haki, ehe. Halafu kutsandza Mamadou, ye ndo critiquiwa. Kutsandza ndo amba Mamadou, hafanya nayi. Kutsandza ndo amba, wandru wambe Mamadou, yatsitrende. Ratso laba. Ratso laba ni tswi. Mdru ndo hasa, ntsi ndo hamba. Mdru ndo hasa mandawe. Wallahi, mdru ndo hasa mandawe. Mdru ndo hasa mandawe. Ulo na 60 ans ngo wendo. Tsoka ntsu, tsoka ntsu, wamba ndrabo hata, no panga ndrabo, no nafiki, no fanya ndrongo za trahison, parce que t'es un traître. Bo mzeye, bo Hadji Mbae Swalihi, we traître, ntsunambia. T'es un vrai traître. Tsopvira weza mabaya, no renga ndrongo hula, upvehe hula, no renga hula, upvehe hula. Mais c'est, pvanu nge we grave. Namwangalie bo wa Komori. Namwangalie ndrongo dja zinu, vraiment. Ndiye mnambo ka, mdru ndo hasa mandaye. Regardez, regardez. Regardez bo wa Komori, namwangalie. Non, non, namwangalie. Namwangalie 2 secondes, nani mwone 2 secondes. 2 secondes mwone. 2 secondes. Mais c'est grave. 2 secondes. Namhime rangu. Regardez. 2 secondes. Namwangalie. Namwangalie. Ndrongo ntsavu, ntsavu dja zinu. Mnamba ri mdru ndo hazi. Ulo na dhwamana. Mdru ndo hazi yalola, yalola, ulo na wana. Hafa ndo dja pvanu ari urinike leçon. Ngurinike leçon. Yakantsi dodeya, Ubedi Mshangama. Yakantsi dodeya, ha? Yadodeya fundi Mbaye. Ari pvala ngwanike leçon kari, ari ngudjuwe zo ambao. No ulaba, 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 ulaba basi. Regardez bo wa Komori. Mdru ndo hazi, pvanu mdru ndo hazi, pvanu mdru ndo hazi yafanya. Regardez. Regardez. Pvanu mdru hafanya. Kamwona ko. Regardez cette photo. Linde le photo la conseiller hunu ambassade ya Paris, monsieur Mounir, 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 regardez. Namwangalie bo wa Komori. Namwangalie bo wa Komori. Enu hadisi ndri. Enu hadisi ndri. Mdru ndo hazama, mdru amba ari, ye mdru ndo hazi, mdru ulo na nkili. Mdru amba ye ngufanyo politique. Hamba ye politicien. Sha unu utoto we mna, umtsana mna moto. Msamani rangu ba ipashiroha. Mdru utsana mna moto, mna moto utsabuho. Yinu hadisi ndri, yarenge, yarenge. Le conseiller Mounir, yamkaze kari, ari ya makoshi la nambwa nambuha. Ari koshi la nambwa nambuha. Subhanallah. Subhanallah. Ha? Aro inda ya, aro i Mounir. Yarudi yamkaze tsena. Aro inda, aro i poulet. Mounir, c'est un poulet. Mounir, c'est un poulet. Wo inda ya inde page yahahe sa yinu Hadji Mbae Swalihi. Regardez. Mais vraiment, tu me fais la honte. Tu me fais la honte. Bali tsifanya ndrabo, tsifanya ndrabo, tsifanya ndrabo na ulawa. Bali tsifanya ndrabo na bloquer, na bloquer malani pia. Na bloquer harumwa ze telefoni. Bali tsifanya ndrabo. Parce que we tsi hindru swafi. We shonga, we shonga, we shonga. We shonga, ngatsidjwambia, we shonga. Wallahi we tsi, wallahi we shonga. Na tsina we shonga. Wallahi tsi, isala djo parisa tsusubuti nureme, nureme hindri yinu. Isala djo parisa tsusubuti. Nureme, nureme mbuda yinu. Wallahi no mswafu. Tsidjo subuti. Isa we tsi hindru. Eba nuko. O wana. Wenge na wana Mounir. Wenge na wana, walo masa yapvo. Wenge na mdji. Mwadja ya mahame ngena bavu, ngena mdji ya mahame, ngena wandru wamwandzao, wandru wamwimiliya. Ipvanu ukaya use wadjo tsaha. Udjo le mkaza udo, mi tsidjo hamba ukaya, pvanu ngofikiri ka pvanu wandru ngwatsahao, mi tsidjo hamba. Pvanu harumwa ze réseaux ngapvo wandru wakatsi pvanu, pvanu wandru ngwatsahao, pvanu wandru ngwafanyao comédie. Sha ngapvo mndru un jour, ngapvo un jour, mndru yadjoka sérieux, yaone mze wahahe mbaba hahe, yakazo heli nuka hama koshi, hama koshi la nambwa nambuha. Yaani hama koshi la nambwa nambuha. Wallahi ngapvo mndru yadjo tabihe roho hahe. Yaone mze wahahe helinu, harundwe helinu. Yadjo haroshe mndru djoyi yamkaze pvahanu. Yamkaze pvahanu. Kafa dodja, yadodja harumwa ze réseaux sociaux, yadjo rinika leçon. Yadodea fundi Mbaye. Ne journaliste Obeni Mshangama. Mais ça c'est grave, ba Komori. Ila nabo katsifanya ndro, yapvo na bloquer malani piya. Utsiparo ntsengela mbapvi hanu we kunidji. We kunidji hata ngatsudo hambia. Ngono, we kunidji. C'est grave. Mamadou hakomelo, Mamadou, ipvanu Mamadou kutsanza ndro ambe zo wafanya. Ipvanu wasa wadungo, ipvanu so dungo attaquer, wakakate Muniri. Muniri, wenga una droit. Ngofikiri kwa ndro wa Muniri kwadjudje pvanu wadjibu. Ngwadjudje do critiquer wandradjina, e madhwamana mandradjina, sha kutsanza Mamadou yakomelwa. La wapvo ndisa, huba wiri, wetsu dudusa. Wetsu dudusa urentsi. Mtsonze Mamadou akomelwa. Mamadou, UPDC. Ngarandzo yatrende, yatsukomelwa, yatsurongoziwa. Ah, yatsurongoziwa. Sha ngauna ruhusa, udo rongoziwa, udo kantsi wedeya, e madhwamana wandradjina. Ngauna ruhusa. Rantso laba, rantso laba. Ngartimize message ni watukufu, nganindjiyo une dernière personne. Nde mwana mapvahe mhuu wangu mtukufu. Batsa wanu, watsumbo ze kofuru, apvo wandru wa mdjini hatru. Pvanu mdjini hatru Mbeni, wayi mze watsu andjise kofia, na ali ambassadeur. Ali ambassadeur, comme par hasard, owaili wanu, wa mdjini hatru Mbeni. Ndo watsumbo ze kofuru. Watsona haya, watsu ngorono sa haya lo mdjini hatru. Mais vraiment, vous nous faites chier. Bwana, vous nous faites chier. Ngamrono so haya swafi. No mdjini hatru tsi ndela hatru, sina malezi. Si ngapvandro, si ondro risomo, sina malezi, si ondro ralelwa. Rilo na mastehi. Mdo dja mripashe wa, mdo dja mripashe wo. Mdo ripashe harumwa ze réseaux sociaux. Bali ambassadeur. Bo mze yo tsonzo se kofia. Halafu ali ambassadeur watukufu. Ye video ye mrifanya, nakandza nitamdje mwone esa hetowa. Bisa pvala ali ambassadeur, no wandru wahahe, wandzani wahe, wapara ola mndru yambilwa ari Mohamed Djaloudi. Mohamed Djaloudi, yatowe video. Ye video yo ifanya, bese pvala 1 minute. 1 minute. Ye video yo watukufu, ali ambassadeur ngapvo ngutsozina. Mwanamshe utsungo mfilme yapvo, mwanamshe utsungo mfilme yapvo. Mwanamshe utsungo mfilme, pvali ambassadeur yezina. E mwanamshe ye mfilme. E mwanamshe yambo kaya, allez tourne à droite, allez tourne à droite, allez à gauche, allez nyama, nyama tsena. Apvo engu nyamo, yapvo engu dungo na mwanamshe, wo mna mwanamshe yanta ntswa amini katimu, hatimu 20 ans. Wo ngamisuli kata inge na 15 ans, e heli mrashole dji, heli mrashole dji, hame mwanamshe nge na 15 ans. 15 ans, ntswa amini ka ngufanyo plus de 20 ans. E mwanamshe apvo ngutsomwambiya. Allez, allez ambassadeur, kauha, pvahe yezina. Allez, nyama, nyama, pvahe ye nyama. Allez, kauho dingoni, ha kauho dingoni. Allez, zina, zina rioni. Allez, allez, zina tsena, dungiya, dungiya. Mais quelle honte, bali ambassadeur. Dommage, wale video, mwanama. Dommage, mwanama. Djaloud, Mohamed Djaloud apvo yetowa, yezima. Hetowa, parce que ngamisuri ka haparwa. Haparwa ambilwa towa video ba, c'est honteux, c'est la honte. Ça, c'était trop tard. Ngapvo wandru wasa we enregistré. Ngapvo wandru wasa we yona. Na mimi sa tsiyono. Nutsitabihe roho. Tsitabihe roho ka mhuu wangu. Mhuu wangu ali ambassadeur. Mhuu wangu mtukufu ali ambassadeur. Inikada pvili nurongo zawo. Inikada pvili mhuu wangu mtukufu ali ambassadeur. Karadhi uziye ndrongo dja zinu. Karadhi mwanama ali ambassadeur. Non, sérieux, parce que c'est la honte. Ukiri mwanamshe, mwana haho yakantsi ndo zinisa harumwa ze réseaux yo fanya cinéma. Ngono, yo fanya cinéma. Inde mana kaya, mi tsunambo kaya, inu daula ya mapvadjani. Inu preuve, daula ya mapvadjani. Inde mana. Ni yaona video iyo, ngudjo ona ka kweli négociateur, pva négociateur, kadjamba ndrabo. Pvanu kweli ni daula ya mapvadjani, kali ambassadeur tsola ngutso zinisiwa, ni mnedjana, mna mwanamshe. Ngutso zinisiwa yapvo, pvanu kweli ni daula ya mapvadjani. Bali ambassadeur karadhi mhuu wangu mtukufu bazorisa. Udji saisisse, saisis-toi, saisis-toi urentsi cinéma. Baba nanu kwatsuri gola mwa ze réseaux sociaux. Wedja affiche, utsirendo kaya, utsidjirendo kaya, pvanu ngori djibizo, kapva ngaridjo tseha. Hapvo ngodjo rino ka ngaridjo uhandza. Hau ngodjo rino ka ngodjo parisa mwanamshe, hau mdru mzade, ya uhandze. Bari ngozino. No bali ambassadeur. Ngotso djiridiculiser. Hapvo ngotso djiridiculiser. Ngo ridiculiser mdjini hatru Mbeni. Ha? Non, parce que djo wona ye mze wola. Ze ntsavu afanyao. Ye djo wona bali. Ngudjo djipoze question, epvanu wanu wa Mbeni. Epvanu wanu wa Mbeni. Sila wontsi ngamroneso haya, kamkaradhi. Na zamba, ressaisissez-vous. Ressaisissez-toi, bali ambassadeur. Mtsuvumbe mze wola, ndawe bali, ndo nandzo nurongoze. Ressaisissez-toi bali. Urentsi ze twabia mbi zinu. Muhu wangu mtukufu, ziya ze twabia mbi zinu. Ba mi tsitabiha juzi, zinsikitiha swafi. Zinitabisha swafi, wallahi, tsitabiha swafi roho. No, namna mwanamshe akentsi yado zunisa djau, yado zunisa. Mais c'est la honte. C'est la honte, bali ambassadeur. Alors stop, stop un peu. Rantsi cinéma dingosi. Ka sérieux dingosi bali. Haure ntsi ntsu ndo ndjari mwa ze réseaux sociaux. Watukufu ngarikazo pvanu. Zo ze habari. Ha? E message tuna kandza nipvehe pvanu. Ye message tuna kandza nipvehe pvanu. Tsizambo kaya. Tsirongoa en français. Les autorités françaises, la préfecture de Paris, wafanye tout le possible. Tout le possible. Waziyo wandru wanu watsido manifester place de la République. Waziyo wandru wanu dingosi. Le 10, wadoka 15, apva ngo 10. 10. Ngono, ngo 11. Esa ula ka Maore sa hadja. Wala Mbuda dju hadja. Apva ngo 11. Le 11. Terroristes wadungo na place de la République. Ngono. Wadungo henda. Wandru wanu wazilwa dingosi. Parce que on en a marre. On a ras-le-bol. On a ras-le-bol de voir ces gens-là souhaiter le mal de notre pays, dénigrer notre pays. Vraiment non. Hein? Zo ze habari watukufu. Merci beaucoup. Vive les Comores. Vive les quatre îles. Vive la République islamique des Comores. Vive le pays de la lune. Vive la démocratie aux Comores. Vive la liberté aux Comores. Vive le pays de la lune. Vive le pays des îles du parfum. Et vive ye président wahe daula Azali Assoumani. Merci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Merci.